Bubagra, puila khulumo. Tini chini Dewan Bazar, haya khe Don Bosco ground o chini Chongmarini soba haya khe kuthum laimung panda. Chini oro bubagra phai sok paikha, bubagrano puila hambai ma rio. Tai chini oro phai sok paikha, belai sakno sacrifice khainai, montri punto yakari phainai, chini kwcham montri, chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, ang bono paiphlaiya hambai yapharo, sorry, chini party ni president, Tipra Mothani president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bono paiphlaiya hambai yapharo, tai oro chini 17 Golaghati-ni chini candidate borom gwnang Manob Debbarma, tai Chorilamni candidate borom gwnang Khatung Debbarma, tai oro phai manjak phaikha chini Bwrwi Mothani joint chairman borom gwnang Sindhu Koina Jamatia, tai vice chairman bono paiphlaiya hambai yapharo, tai bo oro phai sok paikha chini siklani president borom gwnang Runel Debbarma, GS Suraj Debbarma, tai chini TAP ni president borom gwnang Sunil Koloi, tai oro pandano organize khainai borom gwnang MDC Umashankar Debbarma, tai chini local leader borom gwnang chini Buddho Debbarma, bono paiphlai hambai yapharo, tai joto leaders rok, TWF, YTF, Tipra Motha, joto oro phai manjak phainai ani ma babuni soman, tai sak chalaino ang kisisa kok saino ani kokno pairinai, tamni bagwi himale ang saimano norok oro chini bubagrani kokno khwnanani bagwi phailai tongo, saltung kwprakma nasinglai tongo ang saimano. Aswk kok kwbang saglak. Age khai to ang kok kwbangno sao. Hai phano tabuk candidate rok wngkha khe aswk kok kwbang ta sadi doi sajak bui bai. Ang bai ang tai bisi kok saya hinwi uansugwi nakha. Chwng kaisano kok chwng salainai, kaisano kok muitu narwknai. Chini paithak choba, one last fight o chwng kwplai wngnai, no ready tong sadi. One last fight chwng kwplai wngna nangnai. Obo se tini chini swmai. Age tamo wngkha, tamo wngya tai nai lab kwrwi kha chwng. Chini paithak choba, bubagrani paithak choba, bubagrani je kok samani, obono hao khiklaiya khai chwng bwskango twlangma thangnai, joto warriors rok, joto sengkrak rok, obo se tini norok oro swmai tangwi ma thangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Mosi chwng khao swmai tangma thangnai. Ei Chorilam, Takarjola, Golaghati, chini o district o chwng joto jani kwplai wngnai, obo sure guarantee tini chwng sai mano. 2023 bisi kwrwi kha, po phaikha, bwskani 16 tarikhe, aswk din nasingmani chwng phailai sok paikha, 16 tarikhe Andhra Somari o vote ri kwplai khe rohorlainai, Bidhan Sabha bo Tipra Motha sorkar o phainai. Yokya khajang takhuk tei bukhuk song. O 2023 tai yokliya Tipra Mothano karwi. Tipra Mothano karwi kunu sorkar gothon khaimaya. CPM Congress jisman thanjang tongdi. Age norok khnakha CPM rok tam sati. O tha bolong sokmani salai te kisa khaino. Basokan Congress amolo tha bolong soklwi sokmani hakoro borok kwlai thwipo. Tabkhe a Congress bai se alliance wnglaijak, ha? Tabkhe borok Congress bai alliance wnglaijak. BJP rok tamsa, ei pasta bosoro joto protishruti rilangkha, bekar 50,000 no bosoro chakri rinai saka, mungsa phano rikha. Duniyani jumla, ei jumla chwng tai nasigwi maliya, tinini chimi chwng swmai tangkha, 2023 BJP ses hai si. 2023 BJP ses. Thikno tongna bwle? Thik tongna? Thik tongo. Tai kunu sana kwrwi, joto Tiprasa rok bubagrani loge tongo, obono chwng tabo sio tai kunu sai maliya. Chwng oro candidate hwnphano 12 Takarjala ang vote bachajak bubagrani ashirbad bai. Chini o Chorilamo Khatung Debbarma hai khe chini da Subudh vote bachakha. Golaghati o chini Manob Debbarma vote bachakha. Chini Bishalgarh o Shah Alam vote bachakha. O 42 ta jaga kendro o Tipra Motha candidate o obo Ramsam Jodu Modu kebuya bubagra si vote bachai tong hinwi norok muitok khai di, bubagra hinwi norok vote ridi hai se. Ano Biswajit Koloi nasing norok vote ta ridi. Ang bar bar sao. We are just only messenger. Chwng just bubagrani kaisa chongjak si, warrior si. Oro ang Takarjala vote bachano mone ta khaidi, ang ageo bar bar sao, chini Takarjala borokno bubagra si vote bachai tongo. Just chwng khe chongwi rohorjak aswk si. Amo nono khulumwi, ang jotono khulumwi koijao. Chwng 16 tarigo dakti dakti thangwi booth center o thangwi ang norok samari borok tong naiwi vote diwi nogo thangwi 2 tarik khe bijoy misil khailainai chwng. Omo chwng saina kok pairikha, hambai jotono no bubagra nasingjak do. Kok to tei sana muchungmani hai phano tei saliya, hambai jotono no ulo malai phinai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, TWF, YTF ayuk lokthung, hambai jotono no. Belai kheno hambai, chini 12 Takarjalani prarthi, borom gwnang Biswajit Koloi, phari sing tabuk, kisisa nangthani, rwchapmung khwnalaiyano Swkang Debbarma. Nono koyo moncho o phaiwi nini item perform khaina bagwi. Boni yagulo chwng twrwk twrwk Bishalgarhni chini candidate Shah Alam already itbata parang hani khwnao, chwng bono chwng naising laijak. Khulumbai kha jotono. Norok uansugwi tongkha na. Oro chwrai chikonsa twimo tamo oro notangki wngwi tongpaikha hwnwi nai. Phiyaba ang tini ani chwraino twi phaimani karon kaisa se. Bo ani chwrai. Ang bono thwiyasak jora kisa misa lekha pora khairi manano. Hoito nok khungsa swk tangwi ri kwlang manano. Tei bini kailabari rogo kisa misa khorcha rok khlainai hamjwk kwtal nuk drop rok wng thangano. Phiyaba bono ang je Tiprasani je odhikar, je sinimung nangmani, abo ang le ri kwlang manglak. Abo sabo manai. Bini soi sinimung, bini soi odhikar, bini soi rights rwi manai khoroksano. Ang tini bubagrano yaphar rikha ani chwraino. Norokni chini jotoni bwsani thinang nwng ang tei thik khaimaliya. Aboni bagwino chwng bubagrani yak romna nangsinai. Nwng ang tei kichu ya, chwng kisa misa chalai nwnglainai bohok petutum khlai chim thwilaisinai chwng. Bwsarokni bagwi kunu phano kwlang manglak. Haini bagwi chini bubagra next generation bagwi chini bwsarokni bagwi fight khai tongo. Nwng ang phadi logi rwlaiano. Tini no oro chamung tangsa, tini no first o jaga o khulogwi rwjaknai eba khe ba phiyogwi rwjaknai Tipra is coming. Phaidi chwng jotono kisa misa hene laiano yapha khorokma bai. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Wngkha chwng tini thansa, naislemungno mechenwi. Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnyawi. Tiyar wngkha tabuk chwng, chirikhogwi no sanai chwng. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. হাত লয়া খেলা আমরা করছে কই। পাহাড়ি আর বাঙালির যুদ্ধ এটা নয়। ধর্ম নিয়ে নোংরা রাজনীতি এটা নয় দাদা। মনের কথা আমরা তো খুইলা খুইলা কই। Bubagra কে কে, তার বাড়ি কই? জিগাইতো একজন মাননীয় মহাশয়। আমরা বলে ডাবল জিরো, কইছস তুই এক সময়। আরে আজকে সবাইরে আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া কই। Tipra Motha আইতাছে রে, Bubagra ki joy. এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে। Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnya ui. Tiyar wngkha tabuk chwng, chirikhogwi no sanai chwng. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Phaisinai Tipra, phaisinai Tipra, phaisinai Tipra, phaisinai Tipra. এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে, এবার তিপ্রা আসছে। Tipra is coming, Tipra is coming, Tipra is coming, Tipra is coming. Tei thaisa rwchapmung abo thangnai phuru mass gathering phuru Astabolo release wngmani Greater Tipraland ni theme song norok abono khwnabai khwna, norok mankha khe norok bo ang bai baksa logi rwdi. Paithakni chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Nugwi bo nukya hai norok ta wngdi, khwnawi bo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuk song. Nini takhukni langma arima ta pokdi, nwng khe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi, takhuk bukhuk song. Kaisa susuk imang chini, abono paithak chini, abo choba chwng jotoni. Tiprasa wngma bai tini thwi kwlaio chini khani, kaisa imang chwng jotoni. Thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, hani bwsarokni chirikma khorang, Greater Tipraland, chini nangsukmani land, Greater Tipraland, jotoni mani land. Tipra is coming! Oh, belai kheno hambai, chini Sikang Debbarmani rwchapmung. It's very, very emotional. Now, without any delay, may I call Bishalgarh candidate, Bishalgarh constituency candidate, Mohammad Shah Alam, to come over the stage and we'll give him with Risha and Besh honor. Jotoni yabo khorbaide! Belai kheno kusu kotor, phan bo kotor, teibo yabo khorobde. এখন আমাদের প্রিয় মোহাম্মদ শাহ আলম বিশালগড় ক্যান্ডিডেটকে অনুরোধ করব ওনার মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। নমস্কার। নমস্কার। আসসালামু আলাইকুম। খুলুমখা। আমি মঞ্চে উপস্থিত আমাদের মহারাজ এবং আমাদের অন্যান্য নেতৃত্ববৃন্দকে নমস্কার জানিয়ে আমি দু চারটা কথা বলবো এখানে। প্রথমেই আমি আমাদের মহারাজকে ধন্যবাদ জানাই যে TCF, Tripura citizen federation ফোরামের মাধ্যমে আমাদেরকে এ সংগ্রামে, এ 2023-এর সংগ্রামে আমাদেরকে লড়াই করার জন্যে, এই সুযোগ করার দেওয়ার জন্যে আমি আবারও ধন্যবাদ জানাই আমাদের মহারাজাকে। এবং আমরা জানি যে আমরা, বিশেষ করে আমরা minority, SC, OBC, ST, আজকে দীর্ঘ 25 বছর থেকে বাকি বাম আমলের শাসন দেখেছি, তারপর 5 বছর বিজেপি আইপিএফটি শাসন দেখেছি, কিন্তু আমাদের কোনো পরিবর্তন হয়নি। আমাদের জন্যে চিন্তা করার জন্যে আমাদের মহারাজকে আবারও ধন্যবাদ জানাই। এবং আমি বিশালগড়ের প্রত্যেকটা বাড়িতে ডোর টু ডোর গিয়ে বুঝতে পারলাম যে এই, আমি আগে জানতাম না আসলে বিশালগড়ে, এই আপনার ডোর টু ডোরে গিয়ে বুঝতে পারলাম মানুষ খুব অসহায়, খুব সন্ত্রাসের মধ্যে বসবাস করছে, মুখ খুলতে চাইছে না, বলছে আমাদের শান্তি লাগবে। তো আমরা বলছি, আমরা মহারাজার দূত, আমরা আসছি, আপনারা আমাদেরকে আনারস মার্কায় ভোট দিন, আমরা আপনাদেরকে শান্তি এনে দেব। আমাদের নেতাজি বলেছিল যে, তোমরা আমাদের রক্ত দাও, আমি তোমাদের স্বাধীনতা দেব। কিন্তু আমি বলছি, আপনারা আনারস মার্কায় ভোট দিন, আমাদের মহারাজা আমাদেরকে শান্তি দেবে। যেরকম শান্তি আমাদেরকে এডিসি নির্বাচনের আগে কত সন্ত্রাস ছিল, এই এডিসি নির্বাচনে যখন সরকার হলো, তারপর কোনো সন্ত্রাস নেই আজ পর্যন্ত, না কোনো পেপার, মিডিয়া, না কিছু মধ্যে পাবেন, শুধু এডিসির বাইরে সন্ত্রাস চলছে। তো আমরা চাই, যারা বলছে ডাবল ইঞ্জিনের সরকার এই ত্রিপুরা রাজ্যে গঠিত করেছে, তাদেরকে বলতে চাই, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার ওইটা না। ডাবল ইঞ্জিনের সরকার হচ্ছে এই এডিসিতে একটা ইঞ্জিন, এডিসির বাইরে আরেকটা ইঞ্জিন হবে ইনশাআল্লাহ। আমরা সবাই মিলে এই ডাবল ইঞ্জিনের সরকারের সঙ্গে থাকবো, আমাদের মহারাজের হাতকে আমরা শক্তিশালী করব। এবং আমি আপনাদেরকে বলতে চাই যে এই বিজেপি আইপিএফটি সরকার 2018 সালের পর সরকার গঠন হওয়ার পর অনেকগুলো প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল আমাদেরকে। গত 10 বছর, 10 মাসে 55,000 রেগার চাকরি নেই। আর রেগার চাকরির আপনার এই গ্রাম অঞ্চলে এটার খুব প্রভাব পড়েছে। আমি ঘুরেছি বিশালগড়ে, বুঝতে পেরেছি। অনেক মা বলছে আমাদের ভাতা নেই 90 বছর, কিন্তু ওরা বলছে ওদের ম্যানিফেস্টো শেষ হয়ে গেছে 100%, কিন্তু কিছুই হয়নি। ত্রিপুরা রাজ্যে কিছু হয়নি, সন্ত্রাস হয়েছে, শুধু সন্ত্রাস। এই সন্ত্রাস আপনি বিশালগড়ের প্রত্যেকটি মানুষের কাছে যান, ওরা বলে দেবে। এই সন্ত্রাস কারোর পুকুর জ্বালিয়ে দিয়েছে, কারোর ঘর জ্বালিয়ে দিয়েছে, কারো গাড়ি বা জ্বালিয়ে দিয়েছে, কারোর রাবার গাছ পুড়ে দিয়েছে, কারোর মাছ মেরে দিয়েছে, কাউকে হত্যা করেছে। কিন্তু এই সন্ত্রাসের বিপক্ষে যদি কেউ দাঁড়াতে চায়, দাঁড়াতে পারে, আমাদের মহারাজাই পারবে। কোনো নেতা কথা বলেনি এই সন্ত্রাসের বিপক্ষে। তাই আমরা বলবো যে আমরা সবাই ত্রিপুরাবাসী বাড়ি বাড়ি ডোর টু ডোর গেলে বলে, "আপনারা কার সঙ্গে জোট হবেন?" আমাদের কি জোট হওয়ার দরকার আছে? আমরা একলা গভর্নমেন্ট করব। আমাদের এসসি ভাই আছে, ওবিসি ভাই আছে, আমাদের এসটি ভাই আছে, আমাদের মাইনরিটি ভাই আছে, জেনারেল ভাই আছে, তাহলে আমরা একলা সরকার কেন করতে পারবো না? এই দূর থেকে, আপনার বিদেশ থেকে আসে, এখানের কিছু ইতিহাস, কালচার কিছু জানে না তারা। তারা বলে, এখানে এসে ওই মিঠুন চক্রবর্তী, ও জাত খুকরু বলছে নিজেকে খুকরু, আমাদেরকে খুকরু ছুপ দেওয়ার জন্য, দেওয়ালে ছবি উটকানোর জন্য আসছে। আমাদেরকে ছুপ দেওয়ার সুযোগ আমরা দেব না। আগে ত্রিপুরা রাজ্যে আসতে হলে ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাস, ত্রিপুরা রাজ্যের মাটি আগে জানতে হবে, বুঝতে হবে সন্ত্রাস হয়েছে কি হয়েছে না। তো আমি শুধু এতটুকু বলবো যে আমরা সবাই এই 2023 নির্বাচনে আমরা মহারাজের হাতকে শক্তিশালী করি এবং মহারাজের পাশে দাঁড়াই। মহারাজেরকে অনেক ধন্যবাদ যে আমাদেরকে পুরো সমগ্র ত্রিপুরাবাসীকে এই লড়াইয়ে জড়িত করার জন্যে। কারণ আমরা সবাই এখন এই ত্রিপুরা রাজ্যে কেউ রোজগার নিয়ে কথা বলে না, কেউ স্বাস্থ্য নিয়ে কথা বলে না, কেউ আপনার কালকে কি খাবে, রেগার টাকা, যা কিছু মন চাইছে করছে। কেউ আমাদের কোনো guardian, legal guardian নেই। ওই মসজিদ থেকে, আপনার পানিসাগরের মসজিদ থেকে আমাদের ঘরের, ঠাকুর ঘরের বা আসবাবপত্র সবকিছু মেঝেতে থাকে। আমাদের কেউ গার্জিয়ান নাই, আমাদের কেউ গার্জিয়ান নাই। আমরা কথা বলতে পারি না। কথা বললে বলে, বিশেষ করে আমি যদি কথা বলি, আমাকে বলবে জিহাদি, কারণ আমি মুসলিম। আমি যদি কথা বলি, আমাকে বলবে আমি মুসলিম। আমি বলতে চাই, আমাকে যে জন্ম দিয়েছে তার নাম নূরজাহান, আর আমাকে যে ছোটবেলা থেকে বড় করেছে তার নাম মালতী দাস। আমার মাসি, আমার বাড়ির পাশে, আমার মাসি বলতো যে, "বাবা, ওই ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরে, আমাদের মা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরে, মন্দিরের আশেপাশে মায়ের গহনা ছিটিয়ে বিটিয়ে আছে।" তখন বলতাম, "মাসি, মায়ের গহনা কিভাবে ছিটিয়ে বিটিয়ে আছে?" কবে, "হ্যাঁ, না, এটা মায়ের বরদান।" তো ওই দিন মাতা ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরে গিয়েছিলাম, গিয়ে দেখি সবকিছু নষ্ট করে দিয়েছে। ক্ষমতার দাম্ভিকে সবকিছু নষ্ট করে দিয়েছে। ওখানে নাকি ব্যবসা করবে, আমাদের মায়ের মন্দিরকে দিয়েও ব্যবসা করতে হবে। এখন আমরা যদি মুখ খুলি, আমাদেরকে বলবে জিহাদি। আরে, জিহাদি তো ও শম্ভুলাল চাকমার মতন লোক, যারা মসজিদ, মাদ্রাসা, মন্দিরের মধ্যে টেরোরিস্ট দেখতে পায়। আমরা এমন একটা জাতি থেকে বিলং করি, আমরা এই ভারতবর্ষের জন্যে আমরা আগেও রক্ত দিয়েছি। আমাদের আলেম ওলেমারা, আপনি গিয়ে দেখুন, 63,000-এর মতো এ দেশ স্বাধীনতার জন্য রক্ত দিয়েছে। প্রয়োজনে আবার রক্ত দেব। আমি এক শালম যদি চলে যাই, আরো হাজারো শালম তৈরি হবে। এ ভারতবর্ষকে, এ ত্রিপুরাকে এ মাটি থেকে মিটতে দেবে না। আমরা ভারতীয়, আমরা সবার প্রথম আমরা ত্রিপুরাবাসী। তাই বলছি বন্ধু, আগামী 2023 সালে আমরা আমাদের মহারাজকে, আমাদের কাছে বেশি টাইম নেই। আমি বিশেষ করে বিশালগড়বাসীদের বলছি, আমাদের কাছে বেশি টাইম নেই, আমরা ডোর টু ডোরে হয়তো যেতে পারছি না। আপনারা একটু আশীর্বাদ করবেন আমাদেরকে, আমাদের আনারস মার্কায় ভোটটা দিবেন। এই ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো সন্ত্রাস থাকবে না, কোনো সন্ত্রাসবাদী থাকবে না, কেউর একটা হত্যা, একটা প্রাণ যাবে না। কেন যাবে? বিজেপি যারা করে, যারা সিপিএম করে, যারা কংগ্রেস করে, তারাও আমার ভাই। তারা যে কোনো ধর্মের হোক, তারা আমার ভাই। একটা প্রাণ গেলে, আমার ত্রিপুরাবাসীর একটা প্রাণ গেলে, ওইটার জবাব দিতে হবে। আমরা রাজনীতি বুঝি না, আমরা কিছু বুঝি না, আমরা সবাই ভাই, আমরা সবাই একসঙ্গে থাকবো, একসঙ্গে মিলে থাকবো। আর আমাদেরকে ডোর টু ডোর গেলে শুধু একটা প্রশ্ন করে, আপনারা অ্যালায়েন্স কার সঙ্গে হবেন? আমরা অ্যালায়েন্সের চিন্তা করি না, আমাদের কাছে SC, ST, minority সবাই আছে, আমরা সবাই ত্রিপুরা গড়ব। একটা প্রাণ, একটা কিছু যাতে ত্রিপুরা রাজ্যে না হয়, আমাদের পাশে, আমাদের সাপোর্ট হিসেবে আমাদের মহারাজ আছে। তাই বলছি বন্ধু, সবাই এই সংগ্রামে ঝাঁপিয়ে পড়ুন, সবাই এই সংগ্রামে আসুন, আমরা সবাই একসঙ্গে লড়ি। আমরা মহারাজের হাতকে শক্তিশালী করি, কারণ আমাদের এখানে আর কোনো নেতা নেই। এখন বাইরে থেকে দেখছি ভালো ভালো নেতা পয়সা দিয়ে কিনে আনে, কিন্তু আমাদের পয়সার নেতা দরকার নাই। আমাদের হিরো, আমাদের প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন এই জন্মভূমি থেকে জন্ম হয়েছে। এই রাজ পরিবার আমাদেরকে অনেক কিছু দিয়েছে, মসজিদ হতে, মন্দির হতে, বুদ্ধ মন্দির হতে সবকিছু দিয়েছে। কি না দিয়েছে আমাদেরকে, আমরা ভুলে গেলে হবো? আর যারা যারা দেখি কিছু কিছু ভাই একটা ধার্মিক স্লোগান দেয়, হিন্দু স্লোগান। আরে ভাই, যেদিনে ধর্মের স্লোগান চলে যাবে, ওই দিন দেখবেন যে আপনার ঘরে খাবার নেই, আপনার ছেলের শিক্ষা নেই। কারণ আমরা ধর্মের দিয়ে আমরা চলতে চাই না, আমরা ত্রিপুরাবাসী হিসেবে চলতে চাই। আমাদের ভাই হিন্দু, মুসলিম, খ্রিস্টান, বৌদ্ধ, আমাদের যারা আছি, আমরা সবাই ভাই ভাই একসঙ্গে লড়বো ইনশাল্লাহ। তাই আমি বেশি কিছু না বলে, এখানে অনেক মূল্যবান অনেকেই আছে, এখানে অনেকেই কথা বলবে, আমি বেশি কিছু বলবো না। আমি একটু কথা বলে এবার আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। তিপ্রা মথা লং লিভ, মহারাজা লং লিভ। নমস্কার। Belai kheno uanama singcha tei khwnathok khe sai khna rwkha chini Bishalgarh ni candidate. Chwng tei double engine nangya, bwskangni 2 tarik, we are going to discover new engine. New engine discover phai tongo Bubagrani leadership. So, may I now call upon chini party president Tipra Mothani borok gwnang Sir Bijay Kumar Hrangkhawl, bini nangkukmani kok sai khna rwna bagwi. Jotono hambai, khulumkha. Tini Tipra Mothani mungwi oro chwng kuthum laikha. Puilani chini Maharaj Bubagrano kha kaham rio. Tai oro chini candidate rok, tai bwrwi mothani okra, sikla mothani okra chakra, tai oro phainai jotono ang kha kaham rio. Okra chakra bo phaio, baksa kaham khlai ta himmaya, ahai rok bo tongo hai phano. Chini Bubagrano nainani, bini kok khnanani ma phaio. Ani kaisa no kaisa sanani, Mister Martin Luther King Junior, Martin Luther King, United States of America ni Raja Junior, Martin Luther King bo senior, bini bwsa junior. Abo hai sao, Ingraji bai, "We are determined to work and fight until justice rains down like water and righteousness like a mighty stream." Aro bwrauni hao bo onek borok nwng ang hai twino phan kom. lekha pora kwrwi, nijeni odhikar phnang maya, aroni kotor kotor gwnangrokni kok bai ma choleo. Borok samani, borokno phan paiya, aro kosom khlai tongnai Negro kwbangma tongo. Negro rok poila borokno kunu sorkar lachakya, ula borokni bagwi king, raja tongo arobo, Martin Luther King raja, bini bwsa Junior King Martin Luther. Abo samani wngkhai chwng chini bwkhao obono chwng ragwi ma khlaio tamo? Work and fight, chwng samung tangnai, choba khlainai. Tamo bagwi? Bichar, soito manwi, bichar manwi, watwi phaimani, watwi phaiwi nokhung sakao twi phaiwi twi kwlaimani. Abo hai twi wngya sak. Tai kwthar, kubui kwthar, twi, twisa, twimarokbo kwchwng kwchwng ma phaio. Abo hai twi aro justice, asol bichar, kwthar bichar kwbwi chini hao phaiya sak. Tabok chini Tripura o, tabok Tripura Mothani choba, chini grassroot level ni onek narao samung ma tango, ma thuya, house to house narao ma thango chini candidate rok bai, chini block ongthung, district ongthung, bwrwi motha ongthung, sikhla rok bo jar jar narao ni daityo ma palaio. Tabok o chini election, arobo narao tabok thak khlai chwng paiya wngnai. Narao ma thak yongnai nangnai, narao bono continue ma khlainai. Till what? Till justice and righteousness like a mighty stream. Twi gring gring, dumbur hai twi twi ranmaya, dumbur hai twi twi ranmaya, obo chini hao phaiya sak o bichar, kwbwi kwthar bichar chini oro phaiya sak, chwng aro abo ma khlainai. Tamo chwng andolon khlainai, tabok rajani bwsa raja ma wngo, maharajani bwsa, raja bwsarok raja no ma wngo. Haithaino chini bubagra tabok Pradyot Kishore Manikya bo rajani bwsa, bobo raja, chwng bono ma nungo, bo wngnai bo nango. Chini hao borok kwrwi khlai, chini ha tongmai wngnai. Nwng bai ang abo chwng kwrwi wngnai. Tini chini candidate rok nini bwkha ani bwkha kuphur khlaiwi jagroto khlaio, songsao, ao, chwng tini house to house chini samung chwng thak khlai, chwng kechen wngnai. Abo kechen wng khlai bwswk chini mwkhang somnai. Chini chairman, chini Tipra Mothani chairman, chini bubagrani mwkhang bwswk somnai. Chwng hai twi rokbo chini mwkhang somnai. Boni bai sikhlarok, tabok chini next generation, tabok narao tamo khlainai. Kintu naraoni poila generation, naraoni ulo generation tamo klangnai. Narao jodi kuno generation ni example narao jodi buchi yong khlai, narao lachak yong khlai, srwng yong khlai, narao klainai, narao jeswk phan kwrak ongthung, abo salsa le salsa ma klaio. Tini Tripura o chwngno kwbang khe borokni yakong tolao, borokni murji tolao chwngno dakha, chwngno khlaikha. Hai phano chwng andolon ma khlaio. Tini ang 56, 56 bosor ani life o ang andolon khlai ma phaio. Tabuk naraoni loge ma choli tongo. Boni bai yang bo Churilam ongthung, yang South bwkhak sodoro kwbangma ani boyos borokno tabuk tongkho. Borokno bo narao mwkhang ma rinai, bwkha kaham ma rinai, borok bai bo narao malainai nango, tai chini lai junior bo tongo, borok bai bo narao abo khlainai nango. Hwnkhe tini Tripura ni itihas narao sai mano, chwng oro bwkha ragwi ma phaio. Chwng khlaiwi tini ADC rok chwng mankha. Narao andolon khlai khlai obo maya wngkha mu. Tini chwng chini separate state Greater Tripura Land abo chwng sanmani uswkang Delhi bo chwng kok salaikha. Narao sorkar no chwng kwbwi phumaya ADC election, village committee election ni bagwi High Court chwngno wainwi rai rikha. Kintu borokni murji rajya sorkar bono sak nangjakya, para para election wngmani khlaiya borok. Nwng ang para para chwng unnoti wngnani tabok o BJP rok bora muchungya. Chwng nwng tini orthonoitik, sikkanoitik tabok chwng onek agokha. Ang jokhon English medium ma khulogo yang yang, aphuru chwng ABC siya, Kokborok bo aphuru khoroksa montri, Congress ni montri pho. E Kokborok tokdrot bad do, bad do hinjakha pho. Abo kok wngya hinwi sa pho. Kintu tini sorkar bo Kokborok no recognize ma khlaio. Abo soborokni andolon bai, nwng angni andolon bai no abo Kokborok recognize ma wngo. Yangni Kokborok khub geni guni bumung ang pokha, khoroksa Bangali bodroluk, yang Churilamni borokno, tamo songkhamu bini bumung, bo sao je Kokborok Roman okhor baino swinani nangnai. Abo Bidhan Sabha bo kok wnglaiwi 85% Tiprasarok Roman script baino Kokborok ma khlainai. Abo borok gosejak. Haiphano borok karjokari khlaiya, village committee bo borok election khlaiya. Abo khlai khlai borokni bipod borok saimano. Kintu High Court ni ain, Supreme Court ni ain, High Court ni ain, Rajya Sarkar wngthung, Kendra Sarkar wngthung, abo borok gose nai nango, abono borok mane nai nango. Kintu oro Tripura o emon borok High Court, Supreme Court ni borok rai no borok mane ya. Tabok no jaga kaham, takhuk bukhuk rok. Tabok je election phaio, Tipra Motha o 42 khan jaga o rikha, 42 constituencies. Aro ST, SC, general, protek somproday ni candidate najakha. Borok tabok lorai khlainai taisingo, chini khoroksa candidate bobo sakha je borokno chwngno hai borok swkaklaio, bo hai, bo hai, bo hai hinwi obo tei ma swkaklaio. Abo swkaklaimani o chwng thangmani chaya. Jate o borok swkakmani nwng bai ang bai oro chwng ma thang yoknai ebong jar jar bwkhao norok kwrak wngwi tongnai je chini Tripura Mothani anaros je symbol tongmani norok obo riwi chwngno kwplai khlaina nangnai. Chwng kwplai wngya khlai chini norok chini swkango kwbangma pressure phainai. Nwng kok sanani sujuk mai wngnai. Boni bagwi tabuk bo chini candidate rokno ma koio. Nogo nogo norok thangnani abo norok nango. Hwnkhe tini onek borok lengwi phaio, onek borokno abo twino sujuk samung nango nangjakya hairokbo tongo. Jotono taibisa kha kaham riwi chini chobao norok onek chwng khlai phaimani choba, abono bo norok moi tongnai, tabok je present generation rok norok bo bwtwi chuba khlaiwi abo achieve khlai mannai de, abo norok kwbwino choba khlai abono norok mannai de. Mayung khlai ba chini Maharaj boro tongnai, bini mwkhang boro tonnai bo, boni bagwino chini great challenge. Tabuk je siklarok norok bo ongkhornai nangnai. Hwnkhe norok bo norokni next generation no chwng chuba khlaiwi no Tipraland chwng mankha ma hinnai nangnai. Khe chwng bo Churilam hai twi TNV accord khlai kaitham mankha, Bidhan Sabha seat, tabuk Tipra Motha rok khlai twi obono 50% mankha. Airok kaisa mari tongnai nangnai. Obo chini andolon bai chini kha baksani nango. Oboni bagwi norok je tabuk chini rod chaloknai, norok jodi bwkhao promising tai kwthar tai norokni vision kwrwi wngkhlai, you will achieve nothing. Norok kunu mai wngnai, zero mannai. Oboni bagwi tini jotono ma koyo, bwkhao rak rinai nangnai, kwbangma problem phainai. Nogo tongmaya, obo tongmaya, chamaya, aswk ang bisisa bisinai dui ek bochor hai himlaimani, ang obo maya, obo maya. Chwng nwng ang manani bagwi wngya. Chini jatini bagwi, chini ha-o Bharat Songbidanni raidano chwng segwi abo khlainani no chini bo chwng andolon ma khlaio. Jotono tai bisa kha kaham, tai hambai riwi, ani blessing riwi, ani kok paikha. Tipra Motha, long live! Belai kheno hambai chini party ni president, chini sir BK Rangkhol no, bini kokthai rok chwng khwnai manmani bagwi. Bini kokthairok khna khe tei bono naisigwi naikhe khe chini mar kheno chwng phan kwrak mano. Tangwi hinkhe puilani simi chini dophani bagwi samung khlainani bagwi bono no ang khoroksa ekdom kwrak leader tabukbo nukjagwi tongo. Phaidi haikhe chwng tabuk tei waisa chwng video clip phaijing thalainai. Chini Tiprajwk Riyang rok bahai khe je struggle khaimano chwng kisa nailaianw. Chwngno abo rangni proshno le kwrwi, rangno le chwngno khatung maya. Chini Bru jati songha wngmo de, chwng pho ha se nangmle ha. The Brus have suffered the most. They've gone to Mizoram, where they are not looked after as first citizens of the state. Maya khe thangya ha. Ha maya khe thangya, pherao siya. Maya khe bela na thai si to. I requested Mr. Amit Shah. I met him three times on this, and I had told him that please keep the Bru people in our own state. और पिछले 4 दिन से ना खाने के लिए, ना चावल है, ना भोजन है, ना कुछ। Over 3,000 Bru refugees from the relief camps in Tripura blocked roads between Dasda in बताइए, अभी हम लोग चावल नहीं मिलेगा, हम लोग तो मर जाएगा, मरने दो, कोई परवाह नहीं। 144 हम लोग। The royal scion Pradyut Deb Barman is visiting the displaced Brus who are continuing with their indefinite road blockade. Notably, Pradyut Deb Barman has extended support to Bru refugees. Deb Barman demanded that the displaced Brus must be accommodated in Tripura itself. The Bru people should be given financial package. The Bru people should be given land with pattas and land also to do the agriculture. The Bru people who are going to be settled should be settled in clusters with schools and primary health centers. The Bru people should be given money to construct their house. একটাই লক্ষ্য, আমাদের ভারতবর্ষ, আমাদের সমাজ যদি তৈরি হতো হয়, আমাদের কাঞ্চনপুর যদি তৈরি হতো হয়, সেটা হবে স্বামী বিবেকানন্দ। চলবে না, চলবে না। রিয়াং শরণার্থীদের পুনর্বাসন দেওয়া চলবে না, চলবে না, চলবে না। Chwrai rokno boni khe tongma nuknai. Thunglai bai tong de norok ba. Ma khe me khe. Marble kaumai. Dale, dale, dale marble ma kauya ne bufo. जब डुम्बुर हुआ था तो आपने परमिशन लिया था हम लोग का जमतिया, हम लोग का ब्रू को बाहर निकालने के लिए? आज अगर अपना ब्रू को त्रिपुरा में रखना है तो क्या हम एक दो ऑर्गेनाइजेशन जो कंचनपुर में बैठा है उससे परमिशन ले? जब बांग्लादेश से वो लोग त्रिपुरा आया था, हम लोग से परमिशन लिया था उन लोग ने? Hakhe chwng nugwi mankha na chini. Puilano bubagrano khulumo. Tini o jagao je chini dophano hamjaknai, chini thangsano hamjaknai, takhuk tai bukhuksong, tai srapsani bisingo chini bubagra norokni bisingo kok sapainai, boni bagwi yang yang thangyawi chwng jotono last chobani, chwng tini je phaimani mulyaban samung je khibi phaimani, mo wngkha chini last chobani message khananani bagwi. Bwskangni je thangsano chwng agugwi tlangwi nai, chini dophano mwthangnani choba, boni bagwi chwng yang yang thangyawi, jotono chwng thangsa ma tongnai, o mat bairok ta thani, boni bagwi jotono request khaio. Phaidi ang tabuk request khainai, chini bubagrani tai kaisa warriors tongwi nai, chini oro phai sok paijak, tai chini ex MLA Da Mebar no ang bwskango phainai, boni short speech narwknani bagwi ang bono koimung yapharo. Belai no hambai. Ex, sorry, ex minister, tribal welfare minister. Sorry. Jotono hambai. Chwng kwplai wngnai de. Chwng kwplai wngnai de. Belai hambai. Tini chwng oro agini chini bubagrani jaga, Dewan Bazar, chini Dewan Sahebni jaga. O jaga chini chwng kuthumjak kwbangma chini borok. O jaga chini bubagrani khud chini Dewanni gusti, Dewanni bosong, bo phaimajak phaijak chini Pradyot Kishore Debbarma, chini chairman Tipra Motha, chini borokma BK Rangkhol president, tei chini oro khorokbrwi chini khachuksa chini candidate, Subudh Debbarma ani phayung, Biswajit Koloi, bo ani phayungno, Manav Debbarma, tei chini Alamji, tei chini oro bwrwini bodolni president, ang jotono bumung khuliya, bono belai ang paiphlai hambai. Ang kok kisano narwknai, Maharaj saka kok kwbang ta sadi, titak chwng kam si kwbangma khlainai. Ang omono sanai, chini Tiprasarok 75 bosor pore o, omono puila chini anchalik dol Tipra Motha 42 ta seat bachago. 70 bosor pore o puila chini itihas, chini kongthai bara party, anchalik dol Tipra Motha, 42 jon candidate chwng rwo. Obo chini Maharaj ni phan, chini bubagrani imang. Tini chwng omo saimano, chini Tipra Mothani uansukma. Tei chwng khagani tini BJP, CPM, Congress ni uansukma. Chini uansukma hwnkhe chini ha dophano chwng mwthangnai. Chini kamung chumung chwng mwthangnai. Chini hani bagwi chwng oro bud bud bachao. Chini Subudh Debbarma montri chani bagwi bachaya bo. Chini ha dophani kok sanani, chini hano rokha khlainani, abong bo bachao. BJP ni candidate, CPM ni candidate tamoni bacha? Chakri nanani, rang swnamnani, power ni bai bo bachago. Bo kun hani ba uansukya, jatini ba uansukya, dophani ba uansukya. Obono chwng phel laio takhuk bukhurok. Tabuk norok chongdi, chwng sabono bujinai. Je dophani kok sanai, hani kok sanai, abono chwng bujinai. Na chakrino hamjaknai, montri hamjaknai, abono bujinai takhuk bukhurok. O swkango ang nukha tini, ekbar swkang 14,500 teacher ni, master ni borok appointment rigo BJP, IPFT sorkar. Ang nai naimani masa phano Tiprasa kwrwi. Borok 1400 chakri rikha master ni, teibo rikha. Masa phano chini Tiprasa khopjakya. Abono no bujinai. Abono no bujinai. Ang IPFT khlai sai mano. Borok 5 bosor chwngno thoki kha. Chwngno bande kha. Tophano chini borok tabuk IPFT hwnwi khlai tonglaigo. Belai lachima singsa. Ang uansukha tini. Ang bahai no montri wngma khamo. Tei waisa. Ang MLA wngma khamo tei waisa. Buihai rang koti koti ang khama khamo. Ang sai mano. Ani joggo tongo. Ani experience tongo. Ang sara Bharat borso ni borok sinigo. Uskango kwbangma Delhi ni borok rok, BJP ni kotor rok. Kotor kotor BJP neta ano phone khaio. Nwng BJP hapsi de. Nwng tamo nang sadi chwngno. Nono chwng onek kisu khai rinai. Ang saka ang kunu nangya. Ang ha si nango ha. Ang ha si nango. Ang rang nangya, montri nangya. Ani dopha si mwthangna naio ang. Ang bono uttor rikha takhuk bukhukrok. Chini Maharaj ni nahormung. Bwswk kuar, bwswk kuchuk, bwswk borok kaham. Boni bang chini